Es la ruta de básquet ahorita, güey. Ahí sí estábamos, güey, en la reta de básquet. Sacan el balón, güey. ¿Cuándo lo meten la ruta con el blanco? Grabando pendejos, toma 1. Pendejos de la lluvia, güey. Por no pagarle 20 pesos uno al otro. Pinches podos. Es bueno para nada.